Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Saan niyo ko mga ipilit ti bumangon, tatang? Saan niyo pa yung kabailan? Naranggas launay ni Doña Margarita. Panahon and alabanan tayo na. Tatang, Uray nakapsutak pa eh. Kaya't ko ang mapantay tinang ikalyanta kadag iti paltog kan bala Esmeralda. Panawanan ng sursuro apo maltog. basol ni Manong Kabat, tatang. Kan ti kabalyero. Tatang, Siyak yan adda manusa. No talaga naturad. Apay asan nga barang. Apay asan na rumaon iti Villa. Kat patayin na Brandon kan Doña Margarita. makulkulaapan lang ti panunot yo, tatang. Saan niyo ko maakagura ni kabalyero? Saan ka diyan nabit pa'y aring maot ti kabalyero iti Villa? Rimaot nagpaiso ngam takrot. Awan na patay na. Uray may salak ko ma. At tao ni Senyorito Brandon. Ni Manong Bruno, aging ka ita, saan da pa'y anasarakan? Awan ti sabali anang aramit iti dayjay no saan ati kabalyero. Gapo iti dayta. Dinusanak ni Doña Margarita. Tatapon na asyak ni kabalyero. Basol da ito ni Manong Kabat. No apay niya man niya imbaga na kinidon niya Margarita nga tapon na kada kayo ti kabalyero. Masapol agrin nisot kami kin Manong Kabat. Esmeralda. Saan kayo kumangagpilit a rumortatang? Agpaimbag kayo pa'y. Kat no kabailan yun ton, isunton ti panagsuro yung agpalito. Ningamin na barang. No apay ana ikagestidila na anang ibaga. Kit atap kumutlaan. Yung iti kinaturay kan kinaranggas ni Doña Margarita. Mabutang matday kaya bakat. Anya nga ta ita ti sumaruno nga aramidan ni Senyorito Brandon. Saan nyo apag dadaulan iti oras ni Bruno, Brandon? Isardeng mo na pasapol ka dagiti taom. Oray no natayan. Nga mama. Napatag amamuan tayo no anya talaga tinapasamak yung kuana. No saan pa'y apay na tayo daya kabalyero? No, malibasan ni Bruno. Oh, Kat no kasta ti mapasamak. May patuldo na no sa dino ti paglimlimengan ti sinalbaga kabalyero. saan mo ka di anang ngagtikinunak? Tibilin ko ti matungpal, Brandon. O sige mama. Dakay ti matungpal. Agtulnog kayo matlagayam. Urayan pala makatungtutak. Nanabarang! Ayaban nyo man ni Kabat. Kat, anya mo ti bagab ka ni Gabat. Saan ka di analpasan na nagsarita ta? Sa bali ti baga keng kuana mama. Ni Gabat madlang ti mangidaulo amang bantay kadag iti aggaik iti kalidaan. Saan ka di gay muna ang dagiti tao, Mijay? Danunin na ida. Kinadapay sa baling ibaga keng kuana. Ibaon ko iti kaunasan tapno bilinin na anaimbag da borsyo. Taamangan rautin ida ti kabalyero. Apay ngay nasit gandak na barang. Saan kayo kadi ang makonsensya itinapasamak ni Ama Emiliano? Sana ka rin akonsensyaan, Kasi ngagpaiso nila kay Emiliano. Iso nga taa talaga ti kabalyero. Iti dayja kinalakaynan. Namnamaan nyo akabalan natin makirangat. Ay, un ngagpaiso. Yak lang aminin nakapagpanuno. Ay, un gayam. Papaayaban na ka ni Senyorito Brandon. Apayasaan mo nga imbaga adagos na nabarang? No konsensyaan nakpay lang amay. Nung mapan iti kaunasan ni Manong Kabat,
Dito'y lakit diti pagnana. Gamno saan ko ang mauray. Dano na kiti kalagdaan. Makamon na niya't mapasamak. Basta mabalas ko gapo iti naramid da ka ni tatang. Matata na pagti kabalyaw mga ko. Agturong dito eh. Nikabat lakit itay ta. Itay pa nakasagkana ti paltok ko. Si Rico anay pag-apaman na makitak. Tachoy, asidagan. Kanibos sana mo manong kabat. Nagigtot ti kabalyo. Gapo iti kanalbo. Nagbuhati tan apimanaw. Anay ko. Nasakit ti patong ko ang nagdiso iti daga. Nablonsamot tan titakyag ko. Nagasat ka pailaan, ta saan ka napuntahan manong gabat? Talaga dakas ka, aruat! Esmeralda. Anyo ti kayat asawan da ito'y. Masapol nga ibalis ko tinapasama kang tatang ko. Nagkitot ti kabalyo. Gapo iti kanalbo. Nagbuhati tan apimanaw. Niko. Nasakit ti patong ko ang nagdiso iti daga. Nablonsamot tan titakyag ko. Nagasat ka pailaan, ta saan ka napuntahan manong gabat? Talaga dakas ka tao! Esmeralda. Anyo ti kayat asawan da ito'y. Masapol nga ibalis ko tinapasama kang tatang ko. Naranggas ni Doña Margarita. Naranggas kayo amin! Saan nga agang ano ni Esmeralda? Nakakasanti paltog na. Di mon orayan ang masakitan ka, Esmeralda. Itod mo ti paltog mo kanya. Saan mo maagaw kanya tipaltog ko manong gabat? Patayin Saan ka! nga nakakabalan, Esmeralda? Babae ka lang. Jak ipalubos asyak ka ng sursuruking ka. Timang patay kanya. Ita. Adda kanya kung tipaltog mo, Esmeralda. Amok no anya ti pagpatingkaam. Sige! Anya pa lang arutir orayam. Patayin akon! Paltugan akon! Daga sa kiti imatang mo, Esmeralda. Ngumdyak ka ba ilan ti pumatay iti may sa babae lang. Aglalo iti ay ayatak launay. Kagurgura ka! Anya nga tanong pagparangag kada doon niya Margarita kan Senyorito Brandon. Asikati kabalero. Andi ah? Saan kit di ani Ama Emiliano? Anya nga tati aramidan ni Senyorito Brandon ken ka. Sigurado lakit di a pagpapasan na ti bagim. Ayop ka! Dakas ka talaga! Ngamtap no mailiklik ka kini Senyorito Brandon. Adda kanyak titulbak. Umanugot ka lang iti kahit ko ang mapasamak. Makinobyo ka kanyak. Saan to ang mapasamak na itagabat? Kay kayat ko pa iti matay. Gaputay ayatan ka unay, Esmeralda. Isublik ti paltog mo. Kan panunutam anaim bagti singasing ko. Laglagi pa, Esmeralda. Tengel ko itantibyak mo. Agyaman na kada kayo na barang. Rumara ko may tayin. Yung nalipatak ti paltog ko. Ay, naimbag kit dita. Naira na nga agdalusak dito sa alas, senyorito. Nakita ka nakadiso ti paltugyaw. Oh, Apay, papa na Brandon. Kas ka lang apan makigubat iti day talangam. inakitaan na kiti trabahador ngagtrabaho iti kalidaan, mama. Adala nga ro doon nagdi tao mi jay. Imbaon mo pa yan ni gabat. May mayat mo't lang no siyak timang bantay kadakwada. Awan mo't lang tar aramidag dito. Lumapay nga ro dakas sa tilangam. Nukas pa nga di kan laan. Kaya't ko asyak timang kapatay iti kabalyero. Adda kagaya man, Esmeralda. Ngam apay akas tatilangam. Napaayak tatang. Ang yati kayat mo asawan. Nasiglat ni Manong Gabat. Kasta napakadaan na ti panggap ko.
Jak mapaltugan, kabayatan anak kasakay iti kabalyo. Kan, idinaasit ganak, inakaw na ti paltug ko. Talaga, napigpig sa lahat na ti lalaki. Isu amasapol ang makasurusuro ak apumaltog. Binutbutan nga, tatang. Agparbo ka no, asyak ti kabalyero. Aniya, talaga adakas da. Namadain kondisyon na kanyak. Umanugutak ka no ama kinobyo ken kuana. Tano mapamati na dagiti agina asyak ti kabalyero. Pagpapasan na kano ni Senyorito Brandon. Ay tati santo ang mapasamak. Nakasagana ang makipin na tayo. Nangag ko ti padangpok kaw yu kanyak, senyora. Iso nga imasidag at atagaos. Ay, anya ka diti pangibaunan yu kanyak? Masikuranak nga wanararamiden na dito Villa. Ada ka din ni Carias? Ijak lang mo, senyora. Kasla saan ko nakita. Saan ka laton tabarang? Ay, Mulang lang ka pa eh. Sana ka makano sa makisarsaritakan ka. Inka kita ni Carias katiba ka may sagana na ti karwahe. ay, uuwan, senyora. Nawan ko na magtignay kan. Abangan nun jak makapagtapal kat maktong pa ka man. Ay, saan ka di, madam? Ay, Karyas! Isaganan ka no ti karwahe! Talaga na partak ka nga gunggunay kabat. Dahit tati kahit kwa tao. Nadanon ka magtan iti kalidaan. Imay ka di niya may Emiliano. Saan ko pa yan nakita, senyorito? Amang ano, saan na pa'y akabailan tiyag trabaho? Kat ni Esmeralda? Awan tinakitak ababae kadagiti agtrabaho iti kaladaan, senyorito. Naidumdum man Esmeralda. Isla gunggunay alalaki. Kan, jakmat ngaminan na pan iti kabalbalayan itay. No awan day ta. Kaya't ko ngayon kakasarita idainton malam. Juan, senyorito. Kakadwa! Agsipot kayo na imbag. Amangan kit din ulib atan na tayo ti kabalyero. Kunak man, nunapan ka kadadamyan. Ngam apay nga umanang sab ka nagsubli, Esmeralda anak. Napasungadak ni Manong Kabat, tatang. Agturong dito eh. Gaputan na ladawan tapno liklikak, nagawid aklangan. Tiawanan bain. Kalpasan tinaramid na king ka. Naturad pa'y laeng ngay may. Naturay da, tatang. Panagkita da. Tingal dan tibiyag tayo. Day ta tinagbidutan da. Uray piyak ti kayarigan tayo kadakwada. Kabailan tayo mat ti makilaban. Asino ti kadwa, day ta agabat. Agmay may sa tatang. Malaksid nung jak nakita nga da sumarsaruno kan kwan. Ama Emiliano, binaunak ni Senyorito Brandon. Saan da kayo ngamin anakita ang nagtrabaho iti kaladaan? No anya tinapasamak kanya kini kalman. Kakapsutak pa'y laang. Nga may karigata kinton bigat. Dahit ang harap timbaga kini Senyorito Brandon. Oray, ado kayo nagtrabaho iti kaladaan. Saan ka pa'y pumanaw gabat? Adda na patag apag saritaan ta. Amo ka nagpulong ni Esmeralda kada kayo. Kat, salangadan dak. Laglagi po nyo. Pinanggap nak apatayan. Basol mo. Imbagam kini Doña Margarita Asyak de Caballero. Ama Emiliano. Saan niya timbagam kini Esmeralda? Iso ti Caballero? Naturod kayo ang makisinupyat kanyak. Awan ti kabailan nyo. Wen, naturad kayo. Ngam adda pagpatinggaan ti kinabilig yo. Kasangsangbot mo pa'y lagayam, gabat. Aywon gayam, malagip ko asabali ti kinakuyog ni Senyorito Brandon na si Mangpalt. Imbaunak ni Senyorito Brandon iti kabalbalayan na nabarang. Saan ngamin ngay may nagtrabaho ni Ama Emiliano iti kaladaan?
Kasano ang makapigsang ang trabaho no kakaasi itinamayan ni Doña Margarita. Nanabarang, ang mga numangag na kayo ni Doña Margarita. Uno, kaya't yun tayo pulong kayo. Saan ka di agabat? Mga asi ka ba raw? Nagsakit ti malati ka o. Saan pa'y anaimbagan unay ti subsubkaw? No saan nyo kaya't ti madaksan? Tanangin nyo ti panagsasauyo. Maasyanak lang amin kin ni Emiliano. Saan arumbang amasyan kayo iti daydi ataw? Ay, nagrarangkas na lang amin ang pakabasulan ti mangisakit kadag iti trabahador. Isakit ko ida, tapadak ida amatag tagabo kun may kuskus pay. Ikarigatan ka no ni Ama Emiliano ti agtrabaho iti kaladdan inton bigat, senyorito. Kun nadlaw ko itay ang nakapsot pailaan. Gungguna na. Anya ti kunanay ti pananglati ko ni mamaking kwa na? Nasakit tinakam na kanyak. Siyak ngamin tinangibagakin ni Nana Barang. At iatap ko anila kay Emiliano ti Caballero. Kaslan na kayong imposible nga ming gabat. Lakayan. Kinangalan na kumay ti paltog na. Senyorito, malagip ko gayam ni Bruno. Gaba, saan ka kadiya makawawa? May sakamat. Baybayan yun daya, Bruno. Doña Margarita. Naawatam din bagak. Kaya't mo tasikat sa runok alatigon. Nagdamang kaklaang senyora. Panawan kay nga rudan kini Senyorito Brandon. Danunak ni Nana Barang iti kusina. Tamang rabi ako na. At dayta. Nayaon ko nagitibalak ng paltog. Masapol arugya kon tiyag sursuro ngagpaltog. Maturog pala ni Esmeralda iti mayak ito'y. Nagnagnaak tapno awan makadlaw kanya. Ngaminton makasaritak dadamyan kentiban. Ibunong ko dagiti daduma apaltog kadagiti mabalin amasanay aman nakikubat. Ketlabanan me dagiti naranggas nga sendero. Garay kiti kabalyo. Ang mga ano dagiti pasurot ni Brandon ket makita na dagiti apaltog. Makigasang-gasa na. Tatang, Esmeralda. nagsapa kayo na yung may dito eh. Itay nakariingak. Dinamag kayo kininanang. Saan nakanumot ang napautan ti papanaw yo. Kat imbagaklatan. Nga mga no sinarungkaran nyo dagiti mula yo. Sagbay ang mapantag trabaho iti kalindaan. Agsursuro akpay ngagpaltog. Tatang, Kitinton makasursuro akon. Kasaritak na damyan kentiban. Ket armasan tayo dagiti makabael ang masanay aman nakikubat. sige. Mangpili kayo nga roden iti paltog yo. Kan mangala kayo iti bala. Sa isubli yung matlaang dagita iti nakaikalyanda. Kalpasan na. Mapantayo ti paset anam naman tayo ang mabalin nyo ti agsanay. Dahito'y tinapili ka paltog. Gaburak pa lang dito'y. Sa tamapan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasakit si bubok lamagay ka. Kas natuktok ko lang ititultunan ko. Natagas na itisugar ko. Kayayop. Ure tirupak ket laut-out. Ti ayop a kabalyero.
pinaguyod na kit kabalyo na. Makalipasak lang. Nalagin dati pan nakapungurang iti saka kan imak. Oo. Kas itinamayak ini kanila kay Emiliano. So di nung at alugar na ito ayan ko. Nasikngat. Takabarabad mo't gayam kiropak. Isungot lang awan makitak. At ayaw pa. Nay, nagsapa ka na rumuarga ba? Saan pa'y ang nakasingising ti inay? Di ka pa'y nagkapay. Mapana ka jay kabalbalayan na nabarang. Imbilin ni Senyorito Brandon kanyak. Amasapol amanayunan dagiti trabahador nga agtrabaho iti kaladaan. Nalawa ka di day akaligdaan. Nalawa na nabarang. Kasta ka day. Sa ang may salaang ni Emiliano ang nagkaik iday. Wow. Ada ka di problema yo iti dayta? Kaamin nyo tangiwat yo. Nudiyo kaya't ti madaksan. Ay, Gabat! Maman ka rin? Uwan, Senyorito. Adan sa kayat nga ibaga ni nanabarang kada kayo. Oo. Umuli ka! Nanaparang! talaga day taga pa. Kaya't na isang... Tatang, napuntaan yung dilata si Sardinas. Nagdaras ka nga nakasursuro? Para iti na di maladaga. Napuntaan iti nayaw awan abala. Ket pada kada Brandon kendon nya Margarita. Tatang, saan gaya mananas ka na nga isuro kayo pa? At daipudnok. Amok anadlaw yo ken Susana ti pan nakaiyakar ti paltog mo iti nangitulinam. Ha? Linibas ko ide. Ket napanak na ginsayo. Apo maltog. Anya? Iti pe asidag ti Villa. Ngamsan na siya ti kabalyero. Inton rabi. Kasaritak na Damian ken Tiban. Sige, ituloy tayo nga rodon tagin sayo, tatang. San tayo pa'y anamikat? Adayo iti kaladaan. Nadlaw ko nga tanang ikat iti barabag na iti matak. Napagas na iti matak. May mulakat ko. Sino ka? Kabalyero. Labungan ti rupa na itinadait abulong ti kayo. Ura na iti takyag na. Nabarabadan itinadait abulong ti kayo. Dahil ti kaditi kabalyero. Walo. May isa lang impostor. Anya timbaga ni Barangkan ka, Brandon. Apay akinasarita na ka. Di gabat tinang ipukaw itay nga dagan no ibaga ni nanabarang kanyak. Mangibagamat lagam di kwarta. Apay kano ti kwarta? Ananuod na? Saan na rin ti pagpungtutan nyo, inikakon. Para di talabanak. Dinalagan mauray mayawat kan ko ana ti sweldo na. Barang! Umay ka man! Mama, Barang! saan na rin ti panunutin nyo? Oh, Rita, saan ka makibiyang, Brandon? Barang! Ay, apay, senyora. Di mo la mauraya na mayawat kan katisweldo ma. Kasra sa ada ka sweldoan. Di uri man gaburan kay ti kwarta. Mawatan, ha? Ay, nangibaga aklaan kini senyorito, iti ipawit ko ijay balay, senyora. Nagrigat ti biag ngamin ijay lugar may. Manutintad mo kan kuha na, Brandon. inikakla iti dua gasod, mama. Dua kasot.
Umanayan dita sweldo ang barang. Senyora, pito gasot ti sweldo kiti makabulan. Apay anagbalin adwa gasot laangan. Agreklamo ka ha. Kayat mo ti malatigo. Ha, pumalaw ka dito isarok. Uno, timbaga ni Damian Esmeralda. At man ang dagiti trabador nga gaik diti kalidaan. Nasaysayaat. Tapno adu tayo nga titinulong. Nanggag ko timbagay tayo Toryo. Apay daras kano ni Doña Margarita ti pan nakagaik ti kalidaan. So kano Nasaysayaat. pa'y amamula ni Jonas. Saan ko ang nakita dahi agabat na tatang? Apay asa pulam dahi lalaki. Kay di mo ka de. Iti ka ano man. Saan ko akaili dahi agabat? Kagurgurak. Iti pala kayat ko patayan. Ay, trabaho kayo! Oh. Magkita may kagpatay-patay, bantukan may! Mawalan niyo, ha? Agpapaputukdan. Nagiti awanan bain. Kanayon lahat na nabutbut nga da tayo. Nga badan to aldaw da. Isudan tumot yung karadap nga pakpakaasi. Anyabot ni Doña Margarita. Kasanulaangan, no ipaypaysuna adwa kasutlangan ti sweldo kiti makabulan. Pina, nagkaro damit launay. Diyak kumamot mangibaga iti kwarta kini Senyorito Brandon. Dahil agabat, insang bagnak. Oh, nana barang? Apay nga makasangsangit kayo. Jakon kayat ti agibaga kada kayaw. Tama nga no, agipulong kayo maning kini Doña Margarita. Basol mo, no apay anaong tanak, dandani ak nalatigaw. Binalaagan kayong idi. Tapno saan kayo may sagmak? Tarabitab kayong tumat. Tita kayo manlangan. Dak maawatan ti ugali ni kaapat. Nung dadruma, kayat na nga isagma. Apay ang mabutbutan ka ngay masitig kanyak barang. Talaga kayat mo ti malatigo ha. Saan ka di, senyora? Anya ka di ti pangibaunan nyo kaniyak. Adalang kayat ko adamagan kan ka. Diyak napakadaan ti papanaw ni Brandon. Tada kiti kwarto kitay. Kalpasan nakapamigat ni gabat, senyora. Nagkuyog da apim manaw kini Senyorito Brandon. Napanda ka no ijay kalidaan. Ay talaan ti kayat ko amamuan kan ka barang. Mabalin ako na panawan. Awan ka di ti ibilin nyo kanyak, senyora. Pukawan kan tulatan nitod madamdama. Ala panawan akong tawagak ni Hepe. Nabayagan na sana nagpakita kanyak na ijay. Nagkuyog tangimay dito kalidaan. Tada na patag ngay bagakin kagabat. Anya day jay, senyorito. Agungat ni mama, apagsayangan tayo ti oras asapulan ni Bruno. Ngam kahit ko amamuan, no anya talaga tinapasamak yung kwa na. Dua kayo kun borsyo amang idaulo kadagiti taom amang sapol ni Bruno. Kanong agtignay kami, senyorito? Ora inton bigat. Ngam laglagi pa. Masapol adi makadlaw ni mama. Sakbay nga gawid aki Jebilia. Kasaritak pay ni Esmeralda. Kasla kabutang ni Senyorito Brandon. Asupringan ni Doña Margarita. Naranggas namin tayo di abakat. Kasla awan ti pagpatinggaan. Nagtangkad yung ang dagituhin. Nagrigat ngay katanti pinuon dagitilad ta. Ni Senyorito Brandon ti sumungad. Parparigatem lang ti bagi, Miss Esmeralda.
Saan anay kari, aday ito'y alugar di para ken ka. Lalaki man no babae. Masapol nga trabaho, tapno agbyag. Dahil taman ti kaimo di ti trabahador, saan ka di? Apay ngawan nila kay Emiliano? Ladya man ni tatang, agtabta pa si tilada. Esmeralda, talaga napintas ka. Nagbayatan nga prosan dagitiling at ngagtedted di tinapo daw aro. Saan nakasit kan? Respetaran na kumamat. Makapamauyong ti kinapintas mo. Ito. Numanugot ka kumalangan. Awan to apulos ti mapasamak. Saan ka apagan ano? Anya ti ko nam. Papabainan na kiti matang dagiti padayo at agab. Dahil ti tandaan na Miss Esmeralda. Uray anya nga oras no kahit ka at agikwain Lumasat ka pa'y nga muna itirabaw ti bangkay ko, Senyorito Brandon. Uray iti dahil ito'y mutlang ka nito. Ipabuyak ka dagiti taok na niya ti aramida ka. Padasan tiyo nga si Dag. Ah, Ipungsay ko ti ulong babaan da ito'y agabyon. ano niya? Sana ka agang angaw, Senyorito Brandon. Nalabasan ti panangiruruman nyo kada kami. Kat Jack ipalubos nga ultimo ti dayaw ko katrablisan. Saan ang adlaw ni Senyorito Brandon? Nga addaak lang iti asidagdakin ni Esmeralda nga agsarsarita. Talaga ang naturod ni Esmeralda. Uray siya kat kagurguran ako. Idinto asyak tinang sursuro kan kuha na apumaltog. Nadlaw ko nakigtot ni Senyorito Brandon iti nagbelta. Addaan na pabain ng tilangana. Nuam mo nalakuma. Anaminduan anaarakop kan naagkak ni Esmeralda. Kaya ulit pinapurid mo anang sungbat kini Brandon Esmeralda. Kasta ti kayat ko. Oray babae ka. Saan na rumbang agbaling ka na luboy? Ngam kalpasan ang nakapagsarita kami. Nakariknakit ti panagbutan. Ang mga no niya ti daka sa pangpanggapanan kontra kanyak. Saan dangag kibaltang? Nakasaga na ti talunasan ko apang ipungsay ko iti ulo na. Tatang, Hoy! Ah. Da kayo din ah! Saan kayo ngagpatay-patay? Kakadwa! Kulataan nyo da kita makita yung nga ginala! May sapay na itaagabat. agturong dito ayanta ni Manong Kabat, tatang. No saan ko apat-pat gan ni Esmeralda, Ama Emiliano? Dosaan kayo kuma. Kaya't mo adumanon kin Senyorito Brandon dagitang ibagbagam. Esmeralda, talagaan napintas ka. Ay ayatin ka unay. Unang pain, di mo ya sinig tirupa may tirupa. Esmeralda, tinumpa na. Sakit tirupak at tinumpa ni Esmeralda. Babae, nadagsan dagiti iman. Talaga asaanan nga asi-asi a babae. Kabailan nanti agbalin aman nakigbat. Kitno agtipon ti persada iti kabalyero. Kinadda maallokoy da kadagiti trabador. Gubat lakit di ti mapasamak. Agayos ti dara iti kaunasan. Ado ti maipatli abiyag. Ama itanam iti barokong ti daga. Awan gaway dagita a trabador. Nabilag ni Doña Margarita. Naglaw ko
Anairtag kailangan ni Senyorito Brandon. Kasla da kagura na launa. Yak nagsasao itay malapsan na. Taamangan no siya ti pagpupungtutan na. Remuar iti bilya. Pinayapayan na tili mga taktaktar. Linagsan naglata na kasla sa daka nakita. Hoy, na kayo. Denggan nyo di bagak ka na kayo, Alima. Into nagsapa, mapan ka iti purok ng iti trabahador. Idatagyo kanyak ni Esmeralda. Napdan na kayo ni Emiliano. Patayin nyo. Nagdakasan kaasimot ni Esmeralda. Barang! Anya tararamid ang gitarwar. Umay ka man ditoy. Ada paaramid ko kan ka. Ay, uwan, senyora, umayatag. Mabit lang, mama. At dapat ibagat kini nanabarang. Nanabarang, umasili ka. Darasan! Natsak lang aron amo titong palag. Amangan no, latigwan nak ni senyora no. Saan ama tong paladagos ti bilen na. Anya nga tatiibagan ni Senyorito Brandon kanyak. Nanabarang. Nangag mo timbilin ko kadag iti lima apasurot ko. Saan ka di? Kaya't ko akaumum tingiwat mo. Kaya't ko asan mong ipulpulong kini mama timbilin ko kadag ito yatao. Mawatam. Uwan, senyorito. Matungpal akas iti pagayatan niyo. Nasayat. Lati gulang ti kasaritam kini mama ano agsupring ka. Ngam no siyak ti mangdosa king ka. Dahil ti paltog ko ti kasaritam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakabutputang mata senyorito Brandon kando niya Margarita. Na, numabal na pumanaw akong dito'y bilya. Nagawid ak salaan ni jay lugar na eh. Barang! Napayakas tatilangam, ha? Anya ka titi ibilin nyo kanyak, senyora. Baliwa madalusan di kwarto. Diyak kaya ti makakita iti uray sang kabasitla ang nagsaputan ti lawalawa. At diyak kaya ti makakita iti otot. Sibubog ka na bagik. Napagastiro pa. Tantani pa eh. Diya akong may mulagat na iti batak. Ayop na niya kabalyero. Magbayad to iti panang parpanigat na kalya. So dinutayan ko. Kaslat diya kabisado na iti alukar. Ramin. Nakarakedak iti dakla kayo. Marik na adag karkarayam ka nang iti dapan ko. Umulitan ka nang tisakak. Bonar! Nakatado ang bonar! Kasano ta ito yan? Dakas ti pagpanggapan ni senyorito Brandon kini Esmeralda. Oh. Apaya si Riring kayo pailang nanabarang. Rabiin. Makain inom kayo sa itiarak. Dahil tati pakaikawaan nyo tawan ni Bruno amang barbartek kada kayo. Kumusta nga ta ni Bruno? Dumanon nga aldaw adi nagparang. Natailakit din dayjay. Dapat? Kasla addan sa kayat mo nga ibaga kanyak nanabarang. Diya ka mo no. Kasano nga ibagakin ka daytoy. Kan amang ano ipulong na kini senyorito Brandon kat dosaan nak. Anya? Karay, kiti kabalyo na jay tatang. Dagiti pasurot laki din ni senyorito Brandon.
Siyak ti magsango kadakwada, Esmeralda. Tatang, agan anat kayo kadakwada. Sino kayo? Apay ang nakaabungot kayo? Anya di... Pasos kayo! Ipatanda! Nasakit. Ipanaw na ni Esmeralda. Ayop kayo! Isang mo ti kabalyo! Katini sa agnak! Sino kayo? Anya ti panggabyo kanyag! Sanda may taltalag. Hindi nakitaltalag na din ang isa kay kanyag iti kabalyo. Amo kong ti aramidag. Ikatat ti abong ti rupa na... Tamasapat tayo ng kakabalyaw. Kabalyero! Ay, kabalyero ka no? Nakapipinta sa gundaway kakadwa. Dakgalakit ti magunguna tayo no makamumag tayo ti kabalyero. Di kabalyero. Natinag ti lalaki ng isa kay kanyak. Oh! Saan ka na yung gargaro, kabalyero? Matinagak! Di kabalyero? Sasinyak-sanyak. Agbuhat ito di kabalyero. Mabuting launay ka na kiti ka ng buong. Dandani akon. Ha! Hiya! Hiya! Pakta ka maroon ng taray kabalyo! Masapol ba ka tayo dito yan? Agyaman ang Diyos ko. No sana din ito ni kabalyero. Ang mga nanyak man tinapasama kanyak. Tao lakit din ni Senyorito Brandon. Dagiti nang surukit ibalay mi ikat kinamadak. Anya nga tan tinapasama kang tatang ko. Ay, pala, ang dagiti binaon ko ang mga lakan ni Esmeralda. Apay nga wanda pala. Limaban nga tatadya ala kay Emiliano. Ngaman niya kumatigaway di ala kay. Minutimulong dagiti karuba da trabator. Sana mabalin na mapaay da. Yak malipatan tipan nakababain ko kin Esmeralda. Senyorita, dahito yan te pinatimplayo a kape. Tinupig abalang ko'y ti ibulon niyaw. Agyam anak. Un gayam. San nyo ka di anadlaw no nakasublin daw riyong? Saan pa'y mo't senyorita? Napananda ka day? Tangiwat yo. San kayo man nagdamag-damag? Noon niya ti saludsod. Iso lang ti sung bata nyo. Yak kahit amaamuan ni Mama Retoy. Ano, panawan akon. Mapan ko nga ro din ituloy ti trabaho iti kusina, senyorita. Ay, saan pa yan, boss? Nagiti ko to namang kanyak. Ano, salbag na niya, kabalyero. Isulakit, bitakin aramid ikila ito. Amo ko no sa dino tayo ko. Anda kiti katurturo na napasot ya siya na Margarita. Ti kayo anak kay galutak. Nagiti bulong na. Kasla nagiti natay ta bulong akawus ti kabalyero. Mauro-uram nagiti nagago a bulong ti kayo. Anya ti kaya ta sa unti kabalyero. Itununak. Jakpay kay ti matay. Pag-asim, lukatanak. Ikarig, magkikadwakin ka. Kalabanin tada Senyorito Brandon, ken Doña Margarita. Kukwatan ton ti asyenda kan ti rancho. Bagnang tantaon. Nalukayan gayam ti pan nakapungok. Naituyin ti gundaway kong ang libas. Agalwad ka kabalyero. Ibalas kong to tinamayam kanya. Dia tinapasama kanya.
Nakaidak, hindi datar. Ni Esmeralda. Dagiti ayaw. Nagbaligi na kinakas apang gabda iti anak ko. Saan na mabalin na ito eh? Kaulakit din doon niya Margarita na kanyay. Sigurado abilin ni Brandon. Saan na mabalin na ito eh? Rautan ina iti Vilya. Di talunasan. At dapat lang iti amay ko. Garaigi ti kabalyo. Nagkadimtang. Ikat-ikatak ti pumangon. Esmeralda. Kunak noon niya tinapasamak mo na. Naimpaglakit din. Tadimtang ti kabalyero. Tinulungan na ka naglibas. Kat dagiti lalaki anang italaw ken ka. Napaltugan tinangisa kay kanya kiti kabalyo. Kadyak amo na niya't napasamak kan ko na. Gaputa naglibas ako. Dauryong dagiti dimtang nga nakakabalyo. Dagiti laki di dagiti binaon ni Senyorito Brandon ang mga laki ni Esmeralda. Agam, kasla sa andak na kadwa ni Esmeralda. Apay nga upat dalang. Anya nga ta tinapasama. Sir Bin! Kanda ito'y pay! Awan sir Bio! Brandon! Anya kinamaag day tangar aramid. Mama. Anya ti basol ni Oryong kan ka ha? Kanya niya day dyan ang ko. May sa tao tayo tinatay? Maka Brandon, gapo iti panagmamauyong mo kin Esmeralda, may sa at tao tayo tinatay? Talaga maag ka Brandon, gapo iti panagmamauyong mo kin Esmeralda, may sa at tao tayo tinatay? Karkaritin nakdaya kabalyero. Kasanulangan ti kinasiglat na. No talaga natured. Apay asang nagpakita kanya katagpin na tayo kami. No saan nga inutil dagiti taong Brandon, hindi pa ila ko ba nakita yo? Sanda ka no napakadaan ti kabalyero, mama. Pagamuan taddan iti sango da. Kat pinaltugan na adagos ni Idong anang isakay kin Esmeralda. Sarde nga mo, dayjay nga Esmeralda. Sana dayjay ababa iti pagdadada alam iti oras. Un kayam, nakasaritak ni Doña Celedonia de Calman. Ang bakasyon ka no ni Fatima. Kasta ka di. Napudpudaw man nga tahan ni Fatima. Ngam napimpintas latan ni Esmeralda. Aniya? Kat sanda ka malapdan iti kahit ko nga ramiden, mama. Baybay andak la. Ngam na dapay matay at tao tayo. Gapo iti dayja kabalyero. Tibiyag nila kay Emiliano ti kasukat na. Nakatayo ako na. Napanog ako na. Nakapsutak pa lang. Nabisina ka. Tawan nakita ka bunga na iti kayo. Hapamadpid ko ka ba? Uray. Dala ko maditan ng bunga. Uray, iti kabalyo na dyan. Nasa pulang dakngatan ng iti kakadwak. Agaluad ka kanyak kabalyero. Ang may sagot nakakabalyo na dyan. Iti kabalyero. Nakamatan nakpailang ti ayop. Magtaray ako na. Pagay-ayaman nakabalyero. Pinaltukan na kitin. Masapal ang malipasak. Ikarigatak tiyang saray. Saan? Anay ko. Lunsan na sigan ko. Nakatnagak.
Ayop ang kabalyero. Parigatin na klaunay. Kaya't na kahit inuto na patayan. Tatang, masigurado yung kadiya kabalan nyo. Kalpasan tinapasamak kada kayo. Mabutin ka kadi. Itidaya Brandon, Esmeralda. Ti ayaw ijay. Kaya't nakapagaramidan iti dakas. Nimpaglakit din tayo sa lakan nak ti kabalyero. Mabanta magipagtrabaho, iti kalidaan. Kaslawan ta nyaman na napasamak. Ngam no maranaan ta ni Brandon Jay. Kasaritak. Tatang, Sa narumbang ni pakita ta ti panagbuting ta. Sangun tayo da. Inton rabi. Agsasarita kami manan kadadamyan kantiba ni ti umno nga ramidan mi. Manupay day jay na bati apal tog ha, Esmeralda. yak masigurado. Siyang nga ta. Uray limalaang ti malukoy ko. Ako madwa ka na tayo. Nebaglaan nga dapang rugyan tayo. Ti ayop ang kabalyero. Kasla ka baboy pinungunas na yung galot na kitirabaw ti kabalyo. Uriyak na. Ay, naulaw pa yan. Sa tino nga tantayan mi. Kasla sana na pasat ka siyan na Margarita na ito. Masakupan samot ng tipo ka ni Donya Silidon niya. Timsag ti kabalyero. Anyata manan ti pangpanggapan na. Amangan no paguyudan nak manan ti kabalyo na. Takapsutak mo na yan. Kaya't nansa tuktok ko lang iti tultulang ko. Manipo di tayo bigat. Ita lang nga makita kagabat. Kumusta ti panang sapul yu kin ni Bruno? Nagsisina kami kadagiti kakadwak, senyorito. Saan mi ana sa pulan ni Bruno? Amang ano, talaga anatayan. No natayan. Bayan tayo. Nung ure ko mabangkay na laan, makita tayo. Senyorito, nag-arimbangaw dagiti ang babantay iti ruangan. Amang ano rinaod na tayong ti kabalyero. Kanya, agsagana ka gabat. Agsagana kayo amin. Kanibusana ng dayta kabalyero. Senyorito Brandon, at lalaki ang kaya't ati makisarita ka na kayo. Ha? Oh, Ti amo ni senyorito Brandon. Kitrim maot ti kabalyero. sigurado nyo. Asaan namang limlimo? Kapkapan nyo nga muna. Taamangan na dilimlimbang ng armas. Wino granada. Hoy, sino ka? Ano niya masapol mo? Ya, ni Bruno, nakita tayo. Ha? Senyorito, nakita da kano ni Bruno. Pasig ganyo na ita lalaki. Kaya't ko amamuan no sa dino tinakakitaan da kini Bruno. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunak man no na tayon daya Bruno. Sigurado dahi jay alalaki ani Bruno tinakita na iti pasat ti Hacienda Siledonia. Iso nga imbaon ko adagos ni gabat amang idaulo kadagiti pasur tayo. Amang panagnak no ni Bruno dayay, mama. Ngam nasip ngeten. No pasat ti Hacienda Siledonia dahi jay. Kasanon, no masalamaan daman ang dagiti pasurot ni Doña Siledonia kat agraranget da. Awan damot nga tayo ti dayay lugar. Sigon iti panangipalawag dayay alalaki. Asidag kanupay lang iti pasat ti Hacienda tayo. Bayam, awagak ni Doña Siledonia. Tapno mapakaamuan iti ipapandagabat iti pasat ti Hacienda. Sana babalin nga agraranget manan dagiti tao tayo. Dakay ti makam mo. Nanabarang!
Agita sarkan, tamang rabita. Sigun ti palawag, kun panangiladawan day di alalaki. Iti daytoy apasat ti nakakitaan na kini Bruno, nga awan puot na. Ipaturong nyo tilawag ti asag, iti aglawlaw. Kamangan no adda kabusor nga agsisim. Ang mga no palabog matla ang ti kabalyero daytoy. Adda nagasog. Kasla ni Bruno dayjay. Iti dayjay apasat. Siya kunti muna. Silawan daklaan. Bruno. Si Kangag Paiso. Kagatwa. Pagtitinulungan nyo apagkatan. Saan nga yung may ni Senyorito Brandon ni Chikalitaan? Ori ni Manong Kabat. Nagmalmalamawan imay kadakwada. Ano bibiyang ko? Awan tika po na akailiw ko matamakita tayo ang kabat. Tsak pagtatakunan tikas tsak kita ti tao. Natatang. Esmeralda, siriring ka pa ilagayam. Rabiin, nanang mo. Ada na ti kwartuyo, tatang. Nagsarsarita kami laytay. Ngam, idikwan, makaturturugan. Pinanawak matan. Kumusta gayan ti panagsarita yu kadamanong damyan? Padasin da kano ti mga lokoy iti babalin. Akadwa tayo. Imbagak kadakwada. Asan tayo ang makigubat na dagos? Aginsayo tayo pa ilang makirangit. Nang runa iti panaginsayo tayo. Nga garamat iti paldog. Nag-aasat ka pa ilang Bruno. Kasaan nakapinatay day di kabalyero. Pinarparigat na kalaan. Kaya ayaw makapigsak lang sa kulag. Balsak iti panang parparigat na kanya ka. Kasano nga min tinapasamak ken ka? Iti panaggapumi kadag iti kakadwak iti kaladaan. Saan da ka na nasangputan? Saan kan nga ang damag? Naut ang itisugat ko. Masakit yung ulok. Nagadua sugat mo. Mabayag nga agpaimbag ka. Sakbay apa kay ranudan na ka ni Senyorito Brandon. Panawan na ko na. Tsak unay nakaturturog. Nagadutin lamok ka ng kagat kanya. Say grabe. Tiniradak lagi ni Bonar. Oh, sige. Panawan ka nga rudan. Kasarita na ka ni Senyorito Brandon inton bigat. Sana mabali na mamuan kasano nagpukawak. Lipatek ko maray ta agabat ini. Sak napakadaan ti kada ti kabalyero itili ko na. Daytoy ni kabat, senyorito. Nakitak itay ang makisarsarita kada borso ken karyas itay napan ko kinita ni Bruno. Ikakumatikan nang maturog pa ilaan. Nakapsot pa ilang ni Bruno nanabarang. Ado ti sugat na. Kasla nabnablo ti panagrik nanay ti bagina. No dikat saloy ti loko. Nasaysayat la kuman anatay. Panawan na kaming kinikabat na nabarang di kagdengag di salitaan. Awagan daklaan na damasapul yung kanyak, senyorito. Wen! Saan ka kadianapan iti kalidaan iti kalman gabat? Saan, Senyorito? Nagmalmalam kami kadagiti kakadwa ka ng sapol kin ni Bruno. Laimbag, ta nakita day di lalaki. Nakasaritak ni Bruno iti kalman. Diyak na amuan, no niya talaga tinapasamak kin kuana. Siya akong di makamukin ni Bruno. Kasarita kinton makaring. Pagsublim ni Borsyo ngagbantay iti kaunasan. Ket sikat ti mangita ulo kadagiti agbantay iti kalidaan. Sige, Senyorito. Sana bali. Tanabirukan tayo ni Bruno.
Dayjay laangan a kabalyero ti problema tayo. Makapungtutak manan iti panang ipalagip mo iti dayja kabalyero. Gapuking kwa na, may sa akadwa tayo tinatay. Nakasaysay nga kuntaway. Nalpas ko man ang nagpapasak ni Esmeralda. Senyorito, Into na dakay di kalindaan. Kayat ko apaliiwom dagiti nga agama. Kanuan niya ti bagadakin ka. Idanon mo kanya. Talaga magisina ko na nabarang. Ngay magman, alauyat ninuto ya pamigat mo kayo. Imbilin ni Dunya Margarita nga ilutok amin na tinabati a karni iti rep. Uray ta, tiyenda inton bigat iti Saragosa. Ay, kumusta ti Ramanday talauya? Kaslanda ngamin, angot na ni tay alaak iti rep. Kaya kayo matin na nabarang. May naksapi sa bidukan. Apekas titi draman na di ko na. Nagasat kayo ta nakapsutak pa lang. Ay, di ka lang asyanan namang dangran kanya kat bakbaketana ko. Kakaasi aklang arudan iti pampamayan ni Doña Margarita kanya. Di ka di pa ilang agnakam iti napasamat ken ka. Mga anak, pagpuntutenak. Patawan nak malangan. Subyak to lang arudan ti pinggan ken malukong tapno mainawak. Ako, kahit ko timangan. Yan ang nakpay tinapoy, kanti ko. Ano sakon? Talaga abinisin na ka ti kabalyero. Manong kapat tayo mas asideg kanyak. Awan man ni Senyorito Brandon. Kumusta ka, Esmeralda? Apay akong kumusta, anak? Sikat ti may sakadagiti ng kidnap kanyak saan ka di? Saan ang pudno day ta? Imbaon nak ni Senyorito Brandon, amang birok kini Bruno. Nagsaya at kat kumano si katinatay a pinaltugan ti kabalyero. Talaga ang nasiglat ti kabalyero. Ti kabalyero ka di, ti banwar iti biyag mo. Iso sa anak ama aklon. Uray na arakop kan, kenagkan kan. Bastos ka! Aday wanak! No aklonan nak Esmeralda. Awan ti saan kong aramidan. Siya timang paragsakkan ka. Aday wanak! Ang kalwad ka kadagiti bakbaka mo ha? Ang mga namangag na kadagiti pasurot mo kat iso na pa iti mangisagbakan ka. Talagang awanan ba inday yagabat. Nagpangadwaak ngay masidag kada kayo itay. Damangan no sa plitan dak kadagiti kakadwa na. Bastos na diya tao. Pagbabawiak la unay no apay anam amok tatang. Awan matla ti pakay dumaan na kini Senyorito Brandon. Ni Brandon til iliwat nga may ditoy. Masyapol nga green nisot kami. Agparbang kayo kumalahan tatang. Saan pa'y nga ita ti umnong apanawan? Nakatulog mo't gayamon ni Bruno. Kaya't kumaka ng akasarita ni Senyorito Brando. Ay, nagadungami nasugat na. Uray matmaturog. Agas asaw. Natagtaga-inip ng sapay ta. Ipangpangta na daya a kabalyera. Asino nga taday jay a kabalyero? Aniya at talaga ti panggap na dito'y Hacienda Margarita. Nasaya at nakaring kamatlangan, Bruno. Kunak no natay kan. Tay tamat ti mapampanunot ko ini, Senyorito. Kastaw na ti panang parikat ti kabalyero kanya. Pinaguyod na kiti kabalyo na. Sa dino tinagipanan ti kabalyero ken ka. Nabaya ka sinapsapol na ka. Maduma lugar, Senyorito.
Impanak pa iti katurturudan. Kat pinabunarnak. Ijay nga glemlembang ti kabalyero? Ngam imbaong ko ijay ni gabat. Anya ti pakabigbigam kang kuana. Natayag. Nabanag. Ken takakawas iti nadait a bulong ti kayo. Ah, bulong? Wan, senyorito. Adda kayo iji katurturudan. Akas jay ti bulong na. Ah, nasikap da dya kabalyero ng takrot. Apay asan asyak ti pagparana. Nalpas kayo ka din na nagsarita iti dadya Bruno, Brandon. Wan. Uray kasano ti kinasikap da dya kabalyero. At danto aldaw ngagsango kami. Sa dino ka no, tinangilimmangan ni kabalyero kan kuana. Naduma-duma kanu a lugar. Panagkunak. Awan masnop apag nanaadan daya kabalyero. Awan nga tat kadwana. Awan kanu tinakita ni Bruno. Malaksid. Nukas diya na barabadan dagiti matana. Malagip ko dadya tao nakakita ka ni Brandon. Saan nga ta akadwa ti kabalyero? Awan ngagpaiso. Apayajak na panunot at Ha! tapos. Dayta ka. Kapoy ka talaga, Brandon. Anya kadit mapaspasamakan ka ta di agandar ta utek mo. Mangibaw na kiti mang sapol iti dadya alalaki mga. Amangan no may samot lang kadag iti trabahador iti kabalbalayan. Amok gaya man ta aramidak. Nanabarang! Apay ka de, senyorito. Ibagam kini Karyas nga isagana na ti kabalyo. Mapan kami ijay kalidaan. Amok nga agugat na senyorito Brandon kan Doña Margarita. Iswasaklangan ti makamungag plano. Kalpasam ti panang parparigat ti kabalyero kanya. Masapol asyak ti makabalas kan kuana. Parigatag. Kalpasan na. Patayak iti nakaamas a wakas. Naimbag tay masidag ka. Talaga akayat ka akasarita gabat. Uray nagulbud ka kin Esmeralda. Diyak mamati asan ka akaraman anang serrek iti balay mi. Karkaritan dak ka de, ha? Lakay Emiliano? Kabalan dak ka de? May saka abambande. Paspasorot ka. Amom ka di nga doon ti pinatay ni Brandon at tao na. Kat abangan no may padakan tumitlaan iti pagtungbalan. Saan to ang mapasamak dayta, lakay Emiliano? Talken naklaunay ni Senyorito Brandon. Asino aklang idi na igabatak dito Hacienda Margarita? Oh. Tatang, adda ni Senyorito Brandon. Masapol nagsarita kami. Isagmak mo lang tibagim, Esmeralda. Gabat! Pagsardingin pa ilang dagiti trabahador. Adda na patag ngay bagak kadakwan. Di awanan pain. Numabalin na kung mga tarupot dito a Brandon. Kalma ka lang. San aditoy? Kinsan aday ito ti gundaway. Dumngag kayo! May Anda na samatay patag nga ibaga ni Senyorito Brandon kada kayo. May panggap na ito kini Bruno. Tatang, anya nga tati maipanggap kini Manong Bruno nga sasawan na. Idi lang, Rabi. Nasarakan min ni Bruno. May isa lalaki tinang ibaga anak kita na ni Bruno. Lukasta, si Bibiak pa'y lang na diya Bruno. At tapos ka may samot lang kada kayo at trabahador dahil lalaki. Iso ano diyo kaya ti may ramraman. Idatag yulangan kanya. Delikado tayo manan kini Senyorito Brandon, tatang. Sigurado ado saan na tayo manan ti onan bain. Ha? Kas nangagyaw. Tapno saan kayo ang madaksan?
Itatagyo laangan tayo dyan lalaki. Esmeralda, Ad-adamanan ti nagsasarita kami kadadamyan kan Ito talaga tayo tiba dyan, kabalyero. Adan nakasarita da akadwa tayo. Nakadanon tayo dito pagsanayan tayo, tatang. Napintas mat tayo lugar ang napanunot yo ah. Kan nariwat pailahan. Awan matatao iti dito lugar. Kakadwa, ni Esmeralda ti mangisuro kada tayo ngagpaltog. Kas naibagakon kadadamyan kan tiban. Nabayagan ang nasursuro ni Esmeralda ti agpaltog. Rugyan tayon. Rugyan tayon tagin sayo, kakadwa. Put-putan nyo na yung bagtiputan dagiti paltugyo. Tuladin nyo tiramidek. Kastoy! Inton makasursuro tayo ngagpaltog. Rugyan tayon ti lumaban. Sige. Kalbitan nyo dagiti paltugyo. Itan! Kasta lang, kakadwa. Sana kas Karina ti makasursuro. Tatang, di kabalyero. At niya ti kada na ita kabalyero. Kan kasanuan na amuan na adito'y tayan tayo. Anya ti panggap na. Maburbur-tya, anak tatang. Sa tino nga tati paglimlim mga anday ta. Tatang, ingato na dagiti iman na. Sa... Inangato na titangan na. Kaya't naasawan nga ituloy tayo lata ti agin sayo. Nasaya at mat. Sige, kakadwa. Ituloy tayo ti agin sayo. Putan nyo ana yung pagtiputan dagiti paltugyo. Kat masapul anatal na ti pulsuyo ang nakakawit ti tamuduyo ti gatilyo dagiti paltugyo. Sirigan nyo mat ana yung bag dagiti nakaparabaw alata kadagiti bato. Kakadwa, para iti kalintigan tayo at trabahador. Nakasagana kayo ka din, kakadwa? Esmeralda, pimanawan ti kabalyero. Sino nga tangag paisureta? Apay ang masapol nga ilimang na ti kinatao na. May antayo latan, tatang. Kakadwa, nakasagana kayo? Sige, agbilang nga kaginggay ti talo. May isa. Dua. Talo! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nigapat kidimteng anak kakabalyo. Napanan na nga taan na sapa. Nasapat ang nagwanawan iti aglawlaw ti asyenda. Nanabarang. Narigatan. Nulibatan na tayo dagiti tulisan. Noan niya ngamin ti panggap dagiti tulisan Ang mga no, adda na nga to at tao amang bilbilin kadakwada. Tapno agawan dati asyenda. Ket dayjay a kabalyeraw. Agpapada da iti panggap. Iso ang masapol ang matay da. Nunasken nga agayos ti dara. Mapasamak na nabarang. Nakabutbuteng medeta nga ibagbagam gabat. Ay, agaling gagetag uray sang kabasit la adara no masugat ko ti imak. Anyan tulakit din no makakita iti may parakupo kadara. Sakbay mapan kayo ti kalibdaan namang bantay kadagiti trabahador. At dapay papananta, kabat. Sa dino, senyorito? Iti katurturutan apas sa ti asyenda. Sakbay ka noong ibelang ti kabalyero ni Bruno iti kaunasan. Ang masakupan ti asyenda ni Doña Silidonia. Ijay ka no tinangipanan keng kwa na ti kabalyero. Namin ano nagsubli kami kadagiti kakadwa kijay, senyorito. Sinukimat mi ana imbag ti aglawlaw. Adalang kahit ko makita. Dua tayo kadilaang, senyorito? Juan, mabuteng ka?
Nasaya at nagsagang kami ni Tidaya Caballero. Tapno malpasan ti problema. Sige, senyorito. Mangitugutak pa nga rod iti umda sa bala. Kasaritak ni mama. Buludik pa lang ti shotgun na. No apay kidingag may sa daya shotgun. Nagadwa paltog. Kita man na makalasat pa Tidaya Caballero. Malakit ko day di surat. Anay balkot iti bato. Nagkapuday chay kin ni Caballero. Ay ayatin nak kano. Kasano ngay ayatin nak? Idinto tasan kami pa'y anak kapagin nasitek. Tsak am-amo no asino day chay a Caballero. Esmeralda. Ah, Marigatan kano dagiti kakadwa tayo ngagsursuro apo maltog. At dapay panagabakda. No awan tayo amangirusat. No saan tayo apakiradan ti pakinakam tayo. Awan na sayata pagbanagan tayo. Saan tayo kumaamang namnama iti Tidaya Caballero, tatang? Impalagip mo Tidaya Caballero. Anya nga tatikada na ijay. Day tati pang panunot at itay pailahan, tatang. Mas daawak. Kaslam mo na nagtiplano tayo. Saan nga ta? Asisiiman na tayo? Ano am ti shotgun, Brandon? Sana mairwar dito'y Villa, dayjay. Papanabaya. Kadwag ni Gabat ang mapaniti katurturudan. Ada kahit ko ang makita. Naispalangaro din ni Bruno, anya pailaan. Ulitek timbagak. Ada kahit ko ang makita, mama. Mawadak. Ngaman ano nga ron ti shotgun. Nukas pangarigan masalamaan mi ti Caballero. Lepase kung ti ayop. Babaw ni ti shotgun nyo. Saan mo laklakaan dayjay Caballero? Saan mo apatayan? Itatagyo si bibiyag kanya, tas siyak ti magpatay kan kuana. Sige. Nuday tati kayat yo. Saan nyo akasapulan ti shotgun? Ala, pumanaw kayo. Pinsan ka di ani Gabat ti mangida ulo kadag iti bang bantay kadag iti trabador? Nga gagae kiti kaledaan. San kami ngagbayag, mama? Gantim bilin ko kan ka. May panggap iti dayjay nakakita. Kani Bruno. Apay nga minadiyo pa'y laki na mag. Nalpasan na nabalaagak dagiti trabahador. Ken adda dagiti tao tayo tinudingak amang sapol iti daya alalaki. Sige, mama. Mapan kaming kendigkalan. Makarik na manan iti apal iti panakakita kadagabat kan senyorito Brandon na nagkuyog. Talaga talken dalaunay. Saan la Tidaya Caballero ti kayat ko apatayin. Oray panigkapat. Di na barang tagturong ito. Pagdamagak. Kumusta ka, Bruno? Nagsarito tayo ni tayo imay dak inyagan iti kanag. Kumusta anak? Sana dahi tati kahit ko amangit ka na kayo na nabarang. Anya nga raw? Sabi mo tinapanandagabat kan senyorito Brandon. Saan mo ka di anaasik gan ida? Nagdamag ka kumakadakwada no na pananda. Talaga si ka, bakit? Pagpungpungtutan na. Pagdamdamagan ka, agsaludsod ka mat kanya. No sana, makatipul ni. Tinangag ko man ka. Napanda ka no iti katurturudan anang ipanan ti Caballero itikin ka. Anya karon taramidin na dyan. Kan apay asandak ngayon kuyog. Adala ka no kayat amakita ni senyorito Brandon. Saan kan sapay mat ngami na makapigsa. Iswasaan da ka ngayon kuyog. Pigpigat pailangan na pampanog ako. Nakado kami na trabaho nga gagaik iti kaladaan. Nang nakalawlaw pailangan si sana magaikan.
tuok ti kastoy at pamayaan na ka na kami. Nakatangtang ka na nakiti muscle ko. Atiw ko pa yan ti lalaki ti daytoy alamak. Kat daytoy ko mati pagpampanunutan nakiti kaduami at trabahador. Panawanan alumaban kami. Saan laang aday diya kabalyero ti manglablawan kada kiti pasurot ni Senyorito Brandon. No dikat kang runaan kada kami at trabahador. Sana na pagka ni Bruno da ito eh. Nalawa tinapura na pasat da ito ay katurturunan. At dalakit din nangiranta ng puor, senyorito. Awanan sa bali. Ti kabalyero. Awan makaiturad nga agbasak-basak iti da ito alwan. Umay ka, kabat. Umasidag tayo ti dayak kayo. Senyorito, saan kayo unay nga umasasidag iti puon ti kayo? Ado ti bunar. Kunak tubay. Sanak ngagpindot. Nagitabulong ti kayo. Bulong? Wan. Di ta tinangalan ti kabalyero iti imbaga ni Bruno. A pinagbado na. Talaga saan naakayat ti agpabigbig, senyorito? Sanda pa ya pumanaw. Agsipot ka. Amangan no kilat nga damang libat ka data. Makasinit ti barat init, senyorito. Anya di siya ka nasakas. Matay ka. Apa yung kasta ti panangkita yung kanya? Aglisi kayo, no? Di yung kahit idurong kaya. Senyorito. No damagan ni mama, no simbang putaon. Ibaga majak kahit timas ka. Uwan, senyorito. Anya nga ta tinapasamak. Iti napananda kinigapat. Makapungtot ni Senyorito Brando na simban pa. Urang nalaang na dangran na. Napangkay-kayam ka ni Senyorito Brandon iti katurturunan anang parparigatan kanyak ti kabalyero. Inggalot nat iti pon ti kayo sanak impabunar. Nakakahasi kamat, Bruno. Kasla makitkitak ti panagkuritim, ti panagkarayam ti bunar iti sakam. Nakadanon pa nga ta iti silang mo. Saan nakapagpungtutin kapat? No si kagay ti pagkapasamakan kas diya. Saan to ama pasamak dayta? Ta sa anak asaloy akasken ka, Bruno. Anya? Nakapsot ka pailaeng. Iso asaan ka ako markarit, Bruno. Amangan inton maminsan nga agsagang kayo iti kabalyero. Ket kanibusana mo. Napangkay-gayam ka ni Senyorito Brandon iti katurturunan anang parparigatan kanyak ti kabalyero. Inggalot nat iti pon ti kayo sanak impabunar. Nakakahasi kamat, Bruno. Kasla makitkitak ti panagkuritim, ti panagkarayam ti bunar iti sakam. Nakadanon pa nga ta iti silang mo. Saan nakapagpungtutin kapat? No si kagay ti pagkapasamakan kas diya. Saan to ama pasamak dayta? Ta sa anak asaloy akasken ka, Bruno. Anya? Nakapsot ka pailaeng. Iso asaan ka ako markarit, Bruno. Amangan inton maminsan nga agsagang kayo iti kabalyero. Ket kanibusana mo. Nakasangputan ni Senyorito Brandon itay senyora. Ngam imbagaan asaan na akayat ti masinga. Urayan nyo ka no arumwar iti kwarto na no kayat yo akasarita. Kumusta ka no tinapananda? Saan ka nagsaludsod makapungtot launay senyora. Dandaninak pa'y indoron itay inlukat ko tiri daw. Basol mo matlaan. Mutalen ka ngamin kat barang. Kat ni kabat.
Saan ko nakasarita, senyora? Pimanaw mo't laang. Ang mga nuna panijay kaligdaan. Dayjay man nga rod a Bruno ti kasaritak. Kabaila namat ngatan ti magna. Makapagnangata, senyora. Ang mga no marigatan nga umuli iti agdan. Salbak ka barang. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta. Baldado ka din ni Bruno. Ay, inakarod ibagakin kwa na, senyora. Akaya ito akasarita. Darasam! Sana ka makano sa gunuray barang. Addan ni Manong Gabat, tatang. Naladaw man niya may dito'y kaligtaan. Dayjay kumaabran doon ti kahit ko akasarita. Kas lamang lik-lik-lik ti luko. Ang mga numabain iti pan nakapain na iti dako sa panggap na kanyak. Amo nga tadadya at tao ti mabain, tatang. Ulitak ti balag ni Senyorito Brandon kada kayo. Ah, Iruaryo lang ang ti trabahador ang nakakita kin ni Bruno. Iti nakapasagan na. Kadwayo lakit ni Dayjay Caballero. Awan na mo may iti dayta. Hoy! Tika! Lakay Emiliano! Umasidag ka! saan, tatang? Siyak ti umasidag kini Manong Gabat. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Umasidig ako may tayan kada kayo kandi Gabat. Ngampimanaw matay. Nagawid ka na, Javilia, tatang. Amangan na yun ton agsublikat katuwanan ni Senyorito Brandon. Sangguan tadadya, Brandon. Tatang. Lagan na kayo! Ah, At dalangan patay-patay ka na kayo! Saan na kayo? ada din ting anak kabalyo, tatang. Amangan no agsubli ni Manong Gabat kat katuwanan ni Senyorito Brandon. Putok ti, pagtok. Papatayin na tayo sa amatan. Ti Caballero! Patungan niyo! Di kabalyero ka, tatang. Kublag kayo! Kublag kayo kakadwa! Amangan no puntahan kayo kadagiti mayaw awan na bala! Paltungan niyo! Ang saan niyo kapuruan! Matako lamang kang magtayo at ibibiyag! Paingan rana na pa'y tinakad ano amay ramraman. Hun nga ron, tatang. Kublag tayo lang. Bayan tayo magpipin na tayo da. Nasayat mo't kitinarami day ta Caballero. Baring at namanan matay kadagiti kakadwa ni Brandon. Saan kayo nga agsayang iti bala? Saan kayo nga agpaputok? Nuti yung makita ti palpaltugan nyo? Sabi nga mo! Sa dino tinakita yo, nagturungan na! Sabi nga mo, puskaman! Kinaya ba sa kinakapan ti kanalbong? Kaya tasawan, saan nyo ang nakita ti Caballero? Saan? Talaga na sikap day ta Caballero. Agungat madan ni Senyorito Brandon. Kan uray ni Doña Margarita nung maamuan na daytoy. Agsublen ti na duma iti kaladaan. Da kayo alima tita. Da tayon ti makamu amang kamat iti Caballero. Ngam agwawaras tayo. Pasensya, kala ko man, senyora. Nabuntugak pala magna. Kakasyak ng muli tiyagdan. Kasla naman panugak lauray. Nagasat ka pailaan, Bruno. Dandanin na kan pinatay, di Caballero. Pinarparigat nak. Naipagkatad na nakakita kanya. Awan ka di Apolos, ti pakabigbigam iti dayja Caballero. Awan Apolos, senyora. Nabungan ti rupa na karagiti na dahit abulong ti kayo. Nagbalin kan nga inutil, Bruno. Di ka lalim mabanan. Tauray na tayo kakuman. Saan ka di ati bilin nyo? Kat idasag mi si bibiyag kada kayo ti Caballero. Kat da kayo ti mang parigat kinikuha na sakbay apatayin nyo. Saan nak apagpungtutan, Bruno? Karkaritan naksakit di ah. Mang, Oh, kanya ti pagpumpungtutan nyo. Bruno? yak manusa na kasarsarita na ito at tao, Brandon.
Uray inuluyan ko man di kabalyero. Apay, kanya day ta. Pakawalan na ko mga senyora. May baga naklakit di. Ipamaysa ka sa pulan na di kabalyero. Wah, At ganito daw yung kanyak to niya Margarita. Nagbaligyak iti planok. Ipupok kayo iti basement ti Villa. Saan mat gaya man nakita dagiti pasurot ni Senyorito Branton ti kabalyero tatang. Nakigtot na lang gapo iti kanalbuong. No, sanda nakita ti kabalyero. Apay nga ibagada at ti kabalyero tinakarangat na. Awan mat sa bali nga tapon dagat tatang. Ay, jak maawatan ti panggap na jay a kabalyero. Kaya't na lang ata ti mang butbutan? Ngam saan na mapanunot nga do ti may ramraman. Kasta ka di ti maingal. Tatang, Kitam na kiti pasurot ni Brandon. Saan at imang bantay ka na tayo dararamidin da. Sang kasipod da. Nuad dakat kilat amang libat ng runa iti kabalyero. Ay, nakaturo kak gaya. Nakaringak gapo iti panagutot dagiti sakak. Ano nga ti orasan? Masipngat sa ni Tirwara. Kakasyak kita yung imulog itagdan ti Villa. Tantaniyak pa'y natlag. Imbag ta nakakapitak. Malagip ko ti planok. Nakus paglaunay ni Don ni Margarita. Kanalbuong. Adan samot ng rimaut ni Tibilia. Anya ti kaya tasawan da kadya kanalbuong. Nya, adamanan rin mauti to Ibilia. Umay na tayo sa amat at papatayan. Kaya't no ta si katipataya ka barang. Ikala ta shotgun iti kwartok. Darasam! Senyora. Darasam ko na kanya pailat pagmulmulang lingam. Ay, senyora. Kon! Ha? Anya tararamidam. Akting na ikad ko na. Uwan, senyora. Oh. Dito'y kayo lang ang nagtibilya, mama. Ah, San kayo arumar? Sakti makamoy ti daytoy. Di kabalyero! Rinaw na tayo! Rinaw na ti Villa! Kawanan bain. Kamatan nyo! Di ipalubas ang makalibas si kabalyero. Kanadwa, sakayan nyo na iti kabalyo. Kamatan tayo na dyan kabalyero. Tonto! Itay kayo pa'y kumanag tignay! Oo, agtal na kakabalyo. Mga namat na kami kinitatang. Esmeralda, kanal buong manandayay. Kasla si Nagitibilia. Andan sa mapaspasamak ariribo kay Jay tatang. Magnatayo iti sa bali adalan. Tapno saan tayo ang may ramraman. Ngam no nagwawaras na ang nagrarangan. Ang mga no... Sino nga tamo tinakaiturod na rin maot iti Villa? Di nga tamanon kabalyero. Ang Itay lang aldaw aring maot iti kalagdaan na. kalagan sa nga gunggunayin ti kabalyero. Agsasaruno ti raraot na. Iti kaliddan itay. Sa ita, iti bilya badan. Angalo, bakit tayo na? Iti day taabanda ti pagnan tayo. Sige, kumantayon. Agot man ang naging sugat ko. Napano ka? Kaya ayaw pa kabalyero. Manglilipot. Takrot. Nakadayulakit din na dyan. Ngam sana may sa tel daw. Di sumaruno. Patayi kon. Hoy! Sumardeng kayo nagpapaputok. Agsaysayang kayo lang itibala. Ano nakakabalyaw? Di nga takabalyero. Kanibusana mo. Sige, kakadwa. Paltugan nyo ti sumungat anak kakabalyaw. Kakadwa! Sak ni kabat! Sumardang kayo magpapatok!
patayin ka gabat. Kung nag-asan na kabaltugan, siyak ni gabat. Agwawaras tayo. Sa pulon tayo ti kabalyero. Saan ang mabalin ang makalibas? Anya ti kulayo? Rimao ti kabalyero ideal daw di kadidaan. Apay ngital lang ibagayo kanyak dita. Ket ni gabat gayam. Apay asan nyo akadwa? Kinamat natin kabalyero, senyorito. Aging gitawon pay di gabat. Ang mga no napatay mo itong dadya kabalyero. Wah, Ito, papaitag ni Toryo kada kayo da ito, oy. Piidot na kano itay makalikod da Bruno anang kamat iti kabalyeraw. anya day taba to? Ananwag? Kadyo tay tuktok ko ti ulo yo. Saan ka di, senyorito? Wah, Kitain nyo gamin, Ada papel anang balkot iti bataw. anya? Ang mga no naggapu kano iti kabalyero da ita asurat. Sige, senyorito, panawan kayo. Paipayapayan nak ni Doña Margarita. Ang mga no adda na patag na ibagana kanya. Oo, agtal na kakabalyo. Tatang, kinabutang na ti sumungad ang nakakabalyo. Sino ti sumungad na nakakabalyo? Tingat na kabalyero? Wino may isa ka nagati pasurot ni Brandon. Kita nyo, tatang. Ama Emiliano, Esmeralda, nakita yung kaditi kabalyero? Dahita ka diya talaga ti saludsod mo. Wino pa basulan na kami kin Esmeralda. Amay isa ka na kami ti kabalyero. Ayop day a kabalyero. Kalpasan arinaot na ti kalagdaan. Insoblat na ti Villa. Agkinkin pa yung kakadin manong gabat. Dandanin ti pan nakaukumyo. Unan bahin daya kabalyero. Anyat kayat na asawa ni ti iraraot na iti Villa. Bot-bot ngan na tayo. Karkaritin nagdaya kabalyero mo na. Daya mo tagabat. Awan taylaan. Anya kayap na tayo igamam. Minusmusak na ito'y abato. Anabungon iti surat. Anya? Surat? Nagapanday na surat? Nay, nalingatan kaya man niya. Nandanisanan ang mabasa. Kayat ko ayam ammo ti bagik. Siya ni kabalyero. Kalpasan ti pan nakalibas ni Bruno. May isa kada kayo nga agina ti sumaruno amatay. Aniya? Mabit lang, mama. Ituloy ko abasahan. Balaagan kayo. Nang runaking ka, Brandon. Di mo pakibiyangan ni Esmeralda. Kukwaklaan. Di mo pagaramidan iti dakas. Biyag mo, ti kasukat na. Sinalbak! Sino kumaday di kabalyero amang ipangpangta kanyak? Barang, yalaan na kititanom. Darasab! Dayjay kabalyero ti papatayak. Isa patak, mama. Mabilbilangan tal daw na. Uray sa dino ti paglemengan na. Sa pulak. Barang, ayan mo! Ay, uwan, senyora! Umaya ka! Anya ka kadinana barang. Di yula tantanang tagunggunay. Kaya't yuta da kayo ti pagpupungtutak. Ay, ladingita at senyorito. Matartarantaak ngamin. Dahito ti danom senyora. Nagbayag kalakit din na ya. Papatayin ka, kabalyero. Sana siya di karkarito. Nandoon! Anyak na paspasamakan ka! Mangigkigtot ka! Agdan ni gabat. Gabat! Apay ngay taka lang. Ite, mansun na ka ni senyorito Brandon, gabat. Sanloy ka amay da ulo. May siya ka pa'y Bruno, gulim ka! Ay, Ang mga no isaruno ka inton, madamdaman.
Dagati nagtalkak ang mga idaulo ka dagiti pasort ko. Ngam apay ngayon palubos mo ang makalibas ti kabalyero, ha? Senyorito, inaramid ko amin ang kabalak. Kinamat ko dahil kabalyero. Ang nasiglat, senyorito. Ipalubos mo ang nasigsiglat ng musika. Nasikap, senyorito. Ngum iti sumaruno a panagsagang mi. Sala nga kariti kahit ko amang ngaging ka. Nanabarang! Paulyam ni bro! Isarunok agasarita! Bumaba kang ngarudan, senyorito. San ka ngagtakdari tinagtugawam? San tapay analpas? Kalpasan da ito ipanagsarita ka. Pagsaganaam dagiti kakadwam. Rautin tayo ti kabalbalayan. Senyorito. Agsagana nagijay. No saan ngagparang ti kabalyero. Dagiti trabahador ti pagikarwag. San amabalin adyak makabalas iti nabasarak. Kinkukwak laeng ni Esmeralda. Saan mo kadi anangag ti panangpukaw ko ken ka, Bruno? Isublat na kakano akasarita ni Senyorito Brandong. Nasakit ti bagbagit na nabarang. Napilitan aklang itay at imulong anang kamat iti kabalyero. Takayat ko ang mabalas. Napgas man na iti sugat ko. Kan marigatan ak nga umuli iti agdan. Ngam amanga nod adang agpungtaw. Kakaasi tinamayan na kinigabat. Adda na jak kayat ti mapan iti ayan ni senyorito. Kakadwa, pagsagana kayo. Mapantayo iti kabalbalayan. Dahil tatipili ni Senyorito Brandon. Nagikaro manan, nagiti trabahador. Makapungtot launay ni senyorito Brandon ken ka, Bruno. Pinayaban na ka ken ni Nana Barang. Saan naman akayat ti agting na igabat? Di naklamawatanan. Nasakit ti bagbagik. Not-ut pa lang naging sugat ko. Ay, maragsakan na itar aramidan ti kabalyero. Ngam nasaysaya at pa'y kuma. Numaysa ka na Brandon kendo ni Margarita, ti mapatay na. Amang ano na tayo manan at trabahador ti agikaro, tatang. Bueno, daya agabat ti matay. Uwan kayam. Nasapulan nga taday di agabat ti kabalyero. Nung nagkita na, nakalakad kay agubat Rumar ti kayo, napasama. kadagiti balbalayaw. Ni maanong gabat tayo jay. Saan yun nga urahin nga pungtot ni Senyorito Brandon? Aglablabastan. Ingkaalaan dagiti baltog ta Esmeralda. Lumaban tayo. Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.